Akka tessuli temlilit gar la JSK akk d Casa Sport, terbeḥ la JSK 3 yiswiyen ɣer ulac. D iswiyen i d-yewwi Mwaki di dqiqa tis 8 s upenalti, sin ɣer-s d Nezla di dqiqa tis 43, yiwen yiswi icebḥen s waṭas, yerna-d iswi wis tlata Buxencuc di dqiqa tis 84, ikalmin pratiquement imyuraren n la JSK akked les supporters akked wiyaḍ merra, imi, bien sûr, ikalmi akken i traxa timlilit, imi tfuk akkagi. Tura ad d-nawi kan d acu diɣenni a wi d-yekkan akkit, ad d-nawi bien sûr wid i d-yewwi bien sûr yid-s bac ad uraren timlilit akkin-is, Sidi Ṣaleḥ, Gemrud, Crayṭiya, Suyad, Ṭaleḥ, Ḥerrag, Buxencuc, Bumecra, Ɛlili, Mwaki akk d Nezla. Les remplaçants d Ḥadid, Ben Zayed, Buḥkak, Manṣuri, Uqasi, Waṭara, Buɛaliya, Ben Saḥa akked Gnina. D acu kan, ur d-kcimen ara akkit les remplaçants akkin. Wi d-ikecmen, ikcem-d Uqasi deg umkan n Bumecra di dqiqa tis 46, ikcem-d Gnina di dqiqa tis 72 deg umkan n Ɛlili, ikcem-d Ben Saḥa di dqiqa tis 82 deg umkan n Mwaki, ikcem-d Waṭara di dqiqa tis 82 ula d netta deg umkan n Nezla. Donc, d wakini le tableau, d wakini terbeḥ la JSK. Donc, tekkalifyi ɣer le tour i d-iteddun. Bien sûr, ad nuɣal mbeɛd, ad wen-id-nawi akkit d acu i d-yellan, neɣ d acu ara d-yilin, wid wara turar la JSK, ad d-nawi akkit di tedwilt ara d-nexdem azekka, ma yebɣa Rebbi. Ma d tura, ad d-nini kan uraren mliḥ ass-akini, Ɛemrani i d-yewwḍen d asleɣmay ajdid, yekra-d neɣ yepruvuki-d le déclic-nni, terbeḥ la JSK, mačči terbeḥ kan, tekkalifyi, mbeɛd imi tella texṣer s yiwen yiswi ɣer ulac, dihina di Sénégal, akken teẓram, penalty raté par Buxencuc, Buxencuc i d-yerran ṣṣar-is ass-akini, akked Sidi Ṣaleḥ, akken teẓram, Sidi Ṣaleḥ, surfet-iyi, ad uɣaleɣ dqiqa ar dakini ɣur-wen, dqiqa. Dqiqa kan, yeḍra-yi-d un petit problème. Donc, akkagi, terbeḥ la JSK 3 yiswiyen ar ulac. Donc, d ayen yessefraḥen, ara yessefraḥen le public n la JSK, yettrajun akken la JSK ad d-tuɣal, ncallah, s ciṭuḥ ciṭuḥ ad d-tuɣal ɣer ubrid-is, ad d-tuɣal ɣer wemkan-is, tura tetteddu-d tilɣuɣa. Bien sûr, ass n lweqt akkenni ara leɛben le 24 akkenni septembre, ad terzu ar Lbeyyeḍ, anda ad turar, bien sûr, timlilit tilɣuɣa dihina. Nettat, donc, d Lbeyyeḍ, ilmend n wass wis 5, wis 4 contre Xencla, mazal ad d-inin i lweqt ara turar. Ma tura l'essentiel, akkagi terbeḥ timlilit akki-ines, u diɣenni tekkalifyi i le prochain tour. Ad d-nini tanemmirt i Mass Ɛemrani i d-yepruvukin le déclic, tanemmirt i la communication n la JSK i d-ixedmen live, akkagi i d-newwi ttṣawer, nparṭaji-tent-id. J'espère ur ten-yesɣiḍ ara lḥal, di lfayda n terbaɛt n la JSK. Voilà, yernu le live-nsen aṭas i t-iwalan, walaɣ nutni 22 600. Nekni ṣaḥen-aɣ-id 500, 500 yemdanen i d-iwalan, nutni la qualité du live d lɛalit. Wa yernu nniɣ-awen-id, ma tebɣam ad terzum ar dinna, nekni pour accompagner kra n les supporters ur ssinen ara balak la page la JSK, u diɣenni ur ẓran ara anda ara walin le live. Llan wid i d-issawlen, nnan-d ma télévisé neɣ xaṭi, nenna-yasen ur neẓra ma yella iɛedda-d ḥedd tiliẓri n tmurt n Lezzayer, mi nekkni ur t-nwala ara. Donc, voilà d acu ara d-nini kan ass-akini ɣef temlilit-akini i terbeḥ la JSK. C'est un bon signe belli la JSK attan teqqel-d ɣer ubrid-is, ncallah, terbeḥ u tekkalifyi i le prochain tour. Am nettat, am CRB i irebḥen iḍelli dinna dima di Sṭif, terbeḥ 3 yiswiyen ula d nettat ar ulac. Voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ ɣef temlilit.